muli bwanji? Zili bwino pakuti mukumva mawuwa, zisonyezanso nokuti muli ndi moyo. Komano nkhani imene ndabwera pano kwambiri ndi nkhani yokuti ukatha moyo unowu mukakhala kuti kapena moyo wamuyaya umene ukudzawo. Funso limodzi limene ndimakonda kumfunsa munthu ndakhaza kuti ndakumana naye payekha, ndimafunsa kuti zedi zachitika kuno kuti lero lino moyo wako atha, uli wokonzeka kapena ndotsimikizika mu mtima kuti kumwamba ungathe kukalowa? Yankho lilipo lero lino. Baibulo limafotokoza momveka bwino ku 1 John 5 chapter chake cha 13 imene imanena zono kuti izi ndakulemberani kuti mukakhulupirire mu dzina la Mwana wa Mulungu ndi kuti mukadziwe kuti muli nawo moyo wosatha, ndi kuti mukakhulupirire mu dzina la Mwana wa Mulungu. So ndi yankho lake ndiophweka kuno kuti chikhulupiriro kapena moyo wosatha aliyense amadziwa kuchokera pansi pa mtima. Amadziwa bwanji? Akakhulupirira pa dzina la Mwana wa Mulungu. Baibulo limafotokoza kwa Roma 3 chapter chake cha 23 kuno kuti tonse tinachimwa pa dziko lapansi, ende linatsindika kuno kuti tonse tinachimwa naperewera ulemerero wa Mulungu. Pa verse 10 ikutsindikanso kuno kuti pakuti onse anachimwa, palibe olungama ngakhale yani mmodzi, ngakhale mmodzi yemwe pa dziko lapansi palibe yolani olungama. So nkhani yabwino ndili nayo chifukwa Mulungu ataona kuno kuti dziko lapansi lachimwa, aliyense wachimwa, palibe amene akatatha kukalowa kumwamba, anatumiza mwana wake wobadwa yekha. Ndi Baibulo lifotokoza momveka bwino ku buku la Yohane 3 chapter chake 16 limati, pakuti Mulungu anakonda dziko lapansi kodi anapatsa mwana wake wobadwa yekha kuti wina aliyense, no mumvetsetse apa, kuti wina aliyense, sakusankha kuti Ayuda okha kapena mitundu okha kapena azungu okha kapena anthu okuda onenepa, Baibulo linaona kuti wina aliyense amene akhulupirira pa dzina la Yesu Khristu adzapulumutsidwa. Nkhani ndi nayo yabwino. Anthu ambiri lero lino timasokonezeka ndi zimene munthu wina akukamba osati zimene Baibulo likukamba. Zili bwino poti lero lino ndi Baibulo. Ndikondanso kuti pamene mulipo mutenge Baibulo muzitsegula kuti mudzione kuti mawu akuti chani m'Baibulo zokhudzana moyo wosatha. Baibulo limafotokoza kwa Roma 6 chapter chake cha 23 imanena kuti pakuti mphotho ya uchimo ndi imfa, komano mphatso ya Mulungu ndi moyo osatha kudzera mwa Ambuye wathu Yesu Khristu. Mundimvetsetse apa. Baibulo linakuti mphotho ya uchimo ndi imfa. Mphotho ndi chimene munthu wagwirira ntchito umalandira. Anthu amene timapita ku ntchito, tikagwiragwira ntchito mwezi ukamatha timatsimikizika muno kuti ndilandira salary yanga, ndipo zimachitikadi chifukwa ndi chimene ukuyenera chifukwa wagwira ntchito, ndiye mphotho. Komano musimu Baibulo lifotokoza kuti mphatso ya Mulungu ndi moyo wosatha kudzera mwa Yesu Khristu Ambuye wathu. Mphatso ndi chinthu chimene iwe sunagwirire ntchito, sunakhetse thukuta. Ndipereke chitsanzo chomveka bwino lero lino. Ndatenga Baibulo langa m'manjamu ndikupatseni inu amene mukuona kuti Baibulo lili ndakupatsani ndi lanu, ndi ndikuuzensoni kuti chifukwa ndakupatsani Baibulo mupite ku nyumba kwanga mukanditsukire mbali. Ikhala mphotho, ikhala mphatso kodi amene sikhala mphatso, ikhala mphotho m'malo mwake. Komano Baibulo kutsindika kuna kuti mphatso ya Mulungu ndi moyo wosatha kudzera mwa Yesu Khristu Ambuye wathu. Funa ndikuuzeni kamene ndikutsimikizireni lero lino kuno kuti moyo wosatha umene Mulungu anapereka ni mphatso. Simunagwirepo ntchito iliyonse, simukuyenera kugwira ntchito iliyonse. Yesu Khristu anafa. Baibulo limafotokoza kuti anafera dziko lapansi, anafera amitundu, anafera osankhikawo. Wina aliyense pa dziko lapansi Yesu Khristu imfa yake imamuyankhulira. Komano choncho sizitanthauza kuno kuti wina aliyense pa dziko lapansi akalowa kumwamba. Funso lofunikira ndino kuti ndi ndani amene akalowa tsopano kumwambako? Zili bwino. Baibulo lifotokoza ku buku la Yohane 1 chapter chake cha 12 imati, kwa onse amene anamulandira iye anapatsa mphamvu yokhala ana a Mulungu. Ndi kwa onse amene anakhulupirira Yesu Khristu. So nkhani yabwino ndiyo kuti wina aliyense ali ndi danga kapena kuti ali ndi mwayi okalowa kumwamba amene akhulupirira pa dzina la Yesu Khristu. Kunena motsindika tinene chonchi, chipulumutso sichili mu ntchito zanu, chifukwa ntchito ndi chipulumutso zitayana sizigwirana ayi. Komano chimene chikutengerani inu ku moyo wosatha ndiye kukhulupirira pa dzina la Yesu Khristu. Muli maverso ochuluka kwambiri m'Baibulo, tikaona kuyambira Genesis
kupeza ku chivumbulutso imakamba zambiri za chipulumutso makamaka mu dzina la mwana wa mulungu ndi Yesu Khristu. Yesu Khristu anafa pa mtanda. Mumaganizirapo chani kuti ndi chifukwa chani amazunzika pa mtanda paja? Nchifukwa chani amalandira zikoti? Nchifukwa chani anakhomedwa pa mtanda? Nchifukwa chani anamwalira pa mtanda paja komanso tsiku lachitatu anauka kwa kufa? Funso ngati limene ndi lofunikira limene munthu pawekha kumene kudziunikire kuti ndi chifukwa chani Yesu Khristu anadutsa mu mavuto sewa. Yankho lake ndili nalo lero. Yesu Khristu anafa, anazunzika chifukwa cha machimo anu. So Bible limatsindika kuti Yesu Khristu sanachimwe konse. Anali mulungu munthupi. Bible limanena kuti Yesu Khristu anabadwa kwa mzimayi amene sanadziwe mamuna ndiye Mariya. Chinatengera mzimu woyera, chinatengera mulungu kuti Yesu Khristu akabadwe mwa Mariya amene anali mkazi osagonako ndi mamuna moyo wake wonse. Chinachitika zoti mpulumutsi wathu anabadwa pa dziko lapansi. Inali mission ya mulungu kapena cholinga cha mulungu kuti Yesu Khristu akadutse mu mazunzo seyacha chifukwa cha dziko lapansi. Ndikutsimikizireni, Yesu Khristu sikuti anangofa kuti anthu ochepa okha akapulumutsidwe, koma anafa kwa wina aliyense amene akakhulupirira pa dzina la Yesu Khristu, wina aliyense amene ali nawo moyo pa dziko lapansi, ndi wina aliyense amene anali nawo moyo pa dziko lapansi, ndi winanso aliyense amene adzakhalanso moyo iniwo mukadzapita pa dziko lino lapansi. So imfa ya Yesu Khristu ndiye chipulumutso chathu makamaka tikamulandira Yesu Khristu. So Bible limatsindika kunena kuti iwo ngati muvomekeza pakamwa panu ndi kukhulupirira mu mtima mwanu kuti Yesu Khristu ndi Ambuye, ndi kuti mulungu anamuukitsa Yesu Khristuyo kwa kufa, mudzapulumutsidwa. So chipulumutso chili mwa Yesu Khristu. Timachilandira pakuyankhula pakamwa pathu ndi kukhulupirira mu mtima mwathu kuti Yesu Khristu ndi Ambuye. Analiponso munthu wina amene amasunga ndende nthawi ya Paulo ndi Sila. Anthu amenewa anatengedwa kukayika ku ndende. Ali mkati mwa ndende akuti anapemphera, anamwimbira mulungu. Zodabwitsa zinachitika mpaka na mlonda amene amalondera ndende anadabwa ndi zimene zinachitikazo. Ndi anafunsa kuti kodi anthu inu, amuna inuyo, ndipange chani kuti nani ndipulumuke? Anayankha mophweka. Nkhani imeneyi ikupezeka pa Machitidwe a Atumwi 16 kwenye chapter cha 30 mpaka na 31. Bible limanena kuti atatulutsa kunja anafunsa kuti amuna inu ndipange chani kuti ndipulumutsidwe? Uyu anali osunga ndende. Ndi anayankha Paulo ndi Sila kuti ndizophweka ungokhulupirira iwe pa Yesu Khristu, iweyo ndi pa nyumba pako mwapulumuka. So nkhani yayikulu kuno kuti inuyo mupulumuke lero lino sikuti mwachita zinthu zabwino kapena kuti mwalapa mwatembenuka kuzoyipa zimene machitazo. Ayi, nkhani ndiyo kuti mwakhulupirira Yesu Khristu. Yesu Khristu amene amapulumutsa. Ifa Yesu Khristu anatsindika mawu akolero kuti ineyo ndiye njira, ineyo ndiye choonadi, komanso ineyo ndiye moyo. Palibe munthu amene adza kwa Atate komano kudzera mwa ndani? Mwa ine Yesu Khristu. So muli nawo danga lero lino pakuti mwamudziwa Yesu Khristu kuti ndi ndani. Muli nawo mwayi lero lino pakuti muli ndi mpata wokuti mungathe kumanda Yesu Khristu katate ndi mpulumutsi wanu. Ndafotokoza kale kuti timamulanda Yesu Khristu pakuyankhula pakamwa pathu. Ndanenanso kuti tikakhulupirira mu mtima mwathu ndi kuyankhula pakamwa pathu tidzapulumutsidwa. So ndikudziwa kuti mulipo amene muli osangalatsidwa kuti mulandire moyo wosatha. Mulungu ndiye opereka moyo wosatha. Yesu Khristu ndiye moyo wosathawo. Inuyo mukumverano ndiye kulandira moyo wosathayo. So funso langa nayo, mulokozeka kulandira moyo wosatha kudzera mwa Yesu Khristu? Ngati mulokozeka, tipemphere limodzi mpempheroyi. Mutsi zina, Yesu nditsi zina, tipemphere limodzi mobwereza zimene ndikukamba. Nena na Ambuye, zikomo kwambiri Yesu Khristu, fa munafa pa dziko lapansi kufera machimo anga, munayikidwa m'manda, tsiku lachitatu munauka, ndipo munakwera kumwamba patatha masiku 40, munadzionetsera nokha kuti ndinu mpulumutsi. Ndipo lero lino ndapanga chisankho chokutengani inuyo ngati tate ndi mpulumutsi wa moyo wanga. Amen. Ndizosavuta, mungokhulupirira kuti mwapulumutsidwa. Tikamanena kuti tapulumuka mwachisomo, timatanthauza kuno kuti sitinagwire ntchito, sitinachite zabwino. Nditsindike chomaliza,
kupulumuka mwachisomo ndi kumene koko. Sizitanthauza kuti inuyo muzichita zinthu zabwino kapena muzichita zinthu zoyipa mwapulumuka inde, komano chikukomerani kuti mukakhale mukamtumikira Ambuye pa ntchito zanu, chifukwa mudzadya zokoma za mdziko ngati mupanga choncho, komanso kumwamba mukakhala nawo mphotho zosiyanasiyana. Komanso sitanthauzaso kuti pamene mwapulumuka ndikuti simungachimwe ndi kunamizani. Zikanakhala choncho ndi kuti Mulungu Yesu Khristu sakanafa, chifukwa anadziona kuti munthu ndiye wochimwayo. Komano chili kwa inu kuti mumulande Yesu Khristu mumutumikire, zikukomerani inu chifukwa mupindula pa dziko lapansi komanso kumwamba mukapindula. Ambuye Yesu Khristu, Mulungu wakhala kumwamba, Mzimu Woyera akudalitseni. Amen.